Бисмиллах. Вайна аматех а, сакхтех а АллахӀан къарвелларг, Джалла Джалалаху, шайтӀано лоцур вац. Элчаннах тасавелларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бидӀаташ тилор вац. Асхьабаш лийринарг, радияллаху Ӏанхум, къинош чу вужур вац. Къонахий сий динарг беркатех хедар вац. Напханна вехаш верг маршонех кхетар вац. Шех цхьаннах тоам берг стаг хилла вехар вац. Харцоно вагийнарг хабарша Ӏехор вац. ДахаРо Ӏовжийнарг дуьнено хьоьстур вац. Йиша-ваша дайнарг бен баланах кхетар вац. Маршонца ваьхнарг бен ирсанна дахийр вац. ТӀетовжа доттагӀа бен бакъ йолу гӀортор яц. Эхартан хаттам бен вай кхеро меттиг бац. Къахьа ца Ӏаьвшинехь, марзалла евзар яц, мацалла ца хьегнехь, сискалах вешар вац. Хьогалла ца лайнехь, хина а дан пусар дац. Шен меже яйнарг бен заьӀапчух кхетар вац. ТӀеман къахь лайнарг бен бохамах кхетар вац. ГӀазот дукъ лайнарг бен шахӀидех хьоьгур вац. Да вийна бонна бен гӀийлалла евзур яц. Ваша воцу ваша бен туьйжийлах хьоьгур вац. ДоттагӀа дӀавоьллинарг дог цхьалха вехар ву, мостагӀех чӀир эцнарг сапаргӀат кхелхар ву. Шалхонца вехаш верг эхартахь вогур ву, шен мостагӀа ца вевзарг лай хилла лелар ву. Делах ца тешаш верг цхьаннех а тешар вац, я шех а теша и меттиг а битина вац. Нахах ца вешаш верг шех ваша меттиг бац, яхь яйна эхь дайнарг стаг хила амал дац. Шайн хьашташ лоьрург бен адамашна оьшуш вац, цу маьлхан нуьро бен латтанаш хьекъош дац, Делан къинхетамца бен догӀанаш доьлхуш дац, нийсонна букъ тоьхнарг Далла а везна вац. ГӀиллакхех дӀахаьддарг адамаллех хедаш ву, гуттар ша бакъ хетарг накъостех волуш ву. Нах Ӏехо лаам берг массарел тилларг ву, адамийн дог дохориг Делаха вуьйлуш ву. Шен чӀагӀо йохош верг элчанна а везна вац, шен дош ца лоручо хьан дош а лорур дац. Шен сий дайинчунна хьан сий дан а хуур дац, шен дош ца лоруш верг нохчо хила амал дац. Стаг хила чекхвала дуьненахь атта дац, ша шена мах хадо хӀорангахь дитина ду. Нахаца куралла ерг гергарло долуш вац, харцонаш буха яха вай Дала кхоьллина ду. Сайн хьоме хилла волчу тхан шича мохкашлахь воккханиг вара СайдӀалин воӀ Хизар. Цунна леррина юхӀар дӀакхелхина волчу Дала декъала войла хӀара, хӀара ас къурд бина байт. Лерамца Аьрсбин Абу-Бакар.